Ia ia te oe pea le viiga, o le Atua mamana, o le Atua pule aoao, o le Atua silisili ese. E paia, e paia lava lau afio. A matou sauni matou te faalogo i le fetalai mai o lau afio ia te i matou. Se faamalosi, se feau, o le a e fetalai mai ai o matou loto. A ia tatala le matou faalogo le Alii e Tama. Faamanuia i o matou loto toatasi lenei taeao, ina ia faapena le Alii e ona faamalosia i matou e ala i lau Afioga Paia lenei taeao. E ui lava ina faatauvaa le auauna le Alii, a ia viia ai oe lo matou Atua. Ia tumau pea le viiga ia te oe, nei ma aso uma e oo i le faavavau, faavavau lava. Amen. Amen. Ia, e faatalofa atu ia te oe le aiga o le Atua i lenei taeao fou. Le taeao o le manumalo, te faatalofa atu ai le suafa manumalo o le tatou Alii Faaola o Iesu Keriso. Le aiga o le Atua i lenei taeao, i le i matua faaleagaga, i le aiga o le Atua, ia, aemaise o le tina matua, o tatou mafuta pea, ia le gata foi lea, ia o se tasi foi o uso, ia o lo o faapea ona tatou fai mafutaga i lenei taeao. Ia e faatalofa atu ai le suafa manumalo o le tatou Alii Faaola Iesu. Ia e faatalofa atu ai ia te oe i lenei taeao. Ia faamanuia le Atua i lou loto. Ia o tatou sauni atu i lenei taeao o se faamalosi, o se feau ua aumaia e le Atua mo i tatou. Ia e toe faamanatu, ia e toe fafagu ai ia te i tatou, ia aua lava le tatou savaliga, aemaise o le tatou ola auauna mo le Atua. Ia afai o i ai lau tusi, faamolemole, o le a sue faatasi ma au i le Teutonome, Teutonome 30, ia fuaiupu e 19, ia ma 20. Teuteronome 30, 19 ma 20, ia, talitonu, ia, e te iloa foi ia le fou foi i lau silasila, e iloa foi ua e faalogo soo foi i ai, nisi foi o lo o tutulalai atu i luma i i, ia aua le Afioga Paia a le Atua e faamalosia ai pea i tatou. E aoga lava le toe fafagu, toe toe tatalogo pea, ia aua lava le faamalosia o tatou tagata. Ia, afai ua maua lau tusi, ia tatou faitau faatasi, faamolemole, ia, ou te valaau i le lagi ma le lalolagi i le aso nei, te outou, ua ou tuuina atu i ou luma o le ola ma le oti, o le manuia ma le malaia. O lenei, ia e filifili i le ola, ina ia ola ai oe atoa ma lau fanau, ina ia e alofa atu iā Ieova lou Atua, ma e faalogo i lona siufofoga, pipii atu ia te ia, auā o lou ola ia, ma te faafualoaina o ou aso, ina ia e mau i le laueleele tautō ai Ieova i ou tamā, Aperamo, ma Isaako, ma Iakopo, foaina atu ia. Kako e faitau tasi mo ia faamolemole. Ia, ou te valaau i le lagi ma le lalolagi i le aso nei, mau ia te outou. Ou tuuina atu i ou luma o le ola ma le oti, o le manuia ma le malaia. O lenei, ia e filifili le ola, ina ia ola ai oe atoa ma lau fanau, ina ia e alofa atu iā Ieova lou Atua, ma e faalogo i lona siufofoga, ma ia e pipii atu ia te ia. Tō ai. Amen. Ia, faafetai mo molimau matagofie lenei taeao. Faafetai foi i le tala sa tatou faalogologo i ai, matagofie le tala. Ia, ia aemaise ia faamalosi e luitauina ai pea i tatou, ia aemaise o tatou olaga tuuina atu i le Atua. Ia ae ou te manatu ua e malamalama i le tatou tusi lea na faitau. Ae o se manatu mo i tatou e faamalosia pe o se toe fafagu ia te i tatou. Filifiliga. Filifiliga. Pe faapea foi, o lau filifiliga, a lau foi filifiliga. Aua o le filifiliga a le tagata, e le ia ai foi le isi filifiliga a le isi tagata. E pule a tagata ia lana ia filifiliga. Aua e a fai atu le isi tagata e te lua o, ae e te le o manao i ai, e te le fia alu lava. O la e te manao i le mea na e te manao e te alu i ai. A e alu foi la e te faatau, e te alu atu foi lava, e te le alu atu loa faatau faapea se ufu manaia lava. E te alu atu loa, e te alu atu lava iloilo lelei e te filifili po o fea le ufu manaia. E le ufu e tau ai lou loto. Ae tago loa lea e aumai. O le filifiliga la, o lau lava filifiliga, o lau foi filifiliga. Lea ua tatou faitau, ua tatou faalogo i lenei taeao, ua toe aumai e le Atua lenei faamalosi mo i tatou. Ae lua la mea, o le oti, o le ola ma le oti. O le manuia ma le malaia. Ae fai mai le upu, o lau filifiliga e te manuia ai, o lau filifiliga foi e te le manuia ai. O lau filifiliga e te ola ai, o lau filifiliga foi ou te le ola ai. A sao lau filifiliga, ia ona ua e filifili le manuia. A sese a tatou filifiliga, a sese lau filifiliga, e tietie ia te au ia lau filifiliga. A lea manino mai ai i le tusi sa tatou faitauina po o fuaiupu sa tatou faitauina. Fai mai, ia e filifili le ola, ina ia ola ai i oe atoa ma lau fanau. O le manino mai ai i, e ui lava ina faataatitia mai mea ia, e pule ai la oe. E pule oe i lau filifiliga, po o fea le mea e te filifili ai, e te manuia ai, ou te manuia ai. O le upu lea pe e fia faamamafaina, o le filifiliga, filifili. A sese lau filifiliga, lona uiga ua le aoga atoa. E le faapea a e filifili le ola, gata ai loa i ina lau filifiliga. E te filifili le ola, a i ai mea e tatau ona e faia, e te alu ai i le ola, e te manuia ai. Ae faapea foi la e sese lau filifiliga, o oe lava la ia, ona ua ese le mea ua e alu i ai. Ae a sao lava taua filifiliga, sao lau filifiliga, sao lau filifiliga, lona uiga, o lea ua ta filifili le mea tatau, o lea e finagalo ai le Atua ia te oe ma au. E te iloa oe le, e le i leva atu na tatou faalogologo ai foi i le se tasi foi failauga sa tulai atu i i. I le ulugalii foi la lea, i le tusi a galuega, o le manaia ia o le tala na i ai. O le ulugalii la lena, vaai la i le sese o le filifiliga. Ua oo le taimi o le a o atu uma tagata e ao latou lafoga, ave latou tupe, tau faaiofo tagata, ia ua o ave ia Petelo. A le ulugalii lea, ua faalogo i ai laua, a, ona talatalanoa loa laia. Ai ea, i o fai atu foi le tamaloa le loomatua, ea, ta le o e faatau tau fanua se e ave. Ia fai atu foi le fafine, ea, se mea lelei. O le filifiliga, manaia tele. Manaia le ofo le ulugalii, e o e faatau le lafanua, ina ia ave auā le fauga o le malumalu po o le galuega lea e fai. Ia ona o loa laia faatau le lafanua. E uma ona faatau le lafanua, ae oso ifo loa ma le tama i ina. Uma ona faatau le fanua, tilotilo atu ulugalii, ua tele lava le tupe. Ua tele lava le tupe. Ae oso ifo loa ma le tama i ina, sau lava le tama, sau tonu ai i i. Te iloa e sese uma ia mo le filifiliga. Toe liliu loa i le ulugalii lea la ua filifiliga. Io, ua talatalanoa foi. Ea, tuu se isi vaega e ta ave se isi, ua tele tele vaega. Pe o ni latala na sa fai. A o ni nai lagona ma ni manatu, foi foi lea, o le ulugalii lea, o fai atu foi le, o le fafine, ia alu ia oe. A le foi lau mulimuli atu e fai ua le pauaga o mea sa maua mai le tafanua sa faatau. Vaavaai le sese o le filifiliga. Sa manaia le filifiliga muamua. O e faatau ae ave. Ae ina ua maua mea, sau lava le tiapolo, pigi lava le auvaega ia. Sese le filifiliga. Sese le filifiliga. Te iloa e faapena le isi tagata. E te iloa oe, afai ua e filifili loa le mea e ave i le Atua, aua ne i toe suia. Aua ne i toe suia. Afai o lau filifiliga lena ua e filifili i ai, o se mea lelei e ave i le Atua, aua ne i toe suia. E toe sui loa lau filifiliga, lona uiga la, ua sese lau filifiliga. E ui lava lea na e filifili le ola, a o mea, a o mea e foi lele e atinae ai lou olaga auauna, ua le, i lalo ifo la na e faapea mai ai, e te alofa atu ia Ieova lau Atua. Afai e te filifili i le ola, lona uiga, ua e alofa i le Atua. E te alofa atu i le Atua, e te faalogo i lona siufofoga, ma ia te pipii atu ia te ia, ona e a, fai mai o ia o lou ola. Na te faafualoaina lou soifua aso o lou ola. Pe afai e a, ta te filifili i le ola. E sao le ta filifiliga. Ae afai e sese ta filifiliga, lona uiga, ua ta sese ese ma le ala. ua ta le maua faamanuiaga. O Isaraelu, e tiga ona vaai vavega, e tiga ona fafaga e le Atua, e tiga ona faia e le Atua mea lelei. Ae alu alu lava Isaraelu e ave a latou mafaufau i Aikupito. A fia ai, fai mai Isaraelu, manaia Aikupito e tele meaai. A oti le tagata ia ua fai mai manaia Aikupito e manaia latou tuugamau. Te iloa e faapena le tagata la e alu i le Atua. E alu alu lava, e filifili filifili lava le tagata i le Atua. Ua avea le Atua ma ana tasi lava lana filifiliga. Te iloa, e i ai lava le taimi. E i ai lava le taimi e osofaia ai taua. Ona tatou e. Ua e te ita lava pea, ana leai a Iesu. Ana leai a le faaolataga. Ia sao a taua filifiliga. Afai ua ta filifili, ua avea Iesu ma alii faaola i totonu ia te i taua. Ou te talitonu, e le toe oso na manatu ia taua. E i ai foi taimi e oso ai lota ita, e i ai foi taimi ta te ita ai. Ae te iloa o le fanau a le Atua, e le umi na ita. Pe na o se tamaitai mea ita ai, fiafia. Leaga lea fai mai le Tusi Paia, a e ita, aua e te agasala ai. Aua e te agasala ai. Aua foi ne i goto le, ta, le, le la, la e te ita, la e te ita. O le fanau a le Atua, se tamaitai mea ita ai toe uma. Ae o le tagata foi la lea, a, e atoa le tausaga la e ita. E toe alu foi ma le isi tausaga, la e ita. A o le ua moni Iesu i totonu, ua moni lana filifiliga. Afai ua ta filifili le ola, o mea na, o mea na e atiaeina ai o taua olaga auauna i le Atua. Ina ia, ina ia taoi le ola. E le faapea o ta filifili le ola, ia, ta o loa la ua tuu le ta filifiliga sa fai. Ia ua taua faia isi mea, mea e le o, e le tusa ai ma le ta filifiliga. Ia sao a taua filifiliga. Fai mai lea o Iosua i le nuu lea o Isaraelu. Pe afai foi e leaga ia te outou ona auauna i le Atua, ma outou le tuua tupua, pe a faapea tou te auauna, ua outou auauna ma taina outou loto i Atua sa auauna i ai outou tama, a o au ma lou aiga, matou te auauna i le Atua. E faafefea ona ta tuua le Atua? A faapea ua tasi taua filifiliga. E faafefea ona ta tuua le Atua, o le Atua lea e ona le manava lea ta te manava ai? E faafefea ona ta fulitua i le Atua e ona le malosi lea e aumai ia te i taua ta te galulue ai ma ta gaioioi ai? Ae a agi mai foi le savili, ta te faalogo atu i le sau o le savili, e momoli maia le ea ta te manavaina. Le ea fou. Le mamana o galuega a le Atua. Pe a faapea e tonu a taua filifiliga, ua ta filifili lo tatou Atua, lona uiga ua ta filifili le ola. Leaga fai mai o lo ta ola lea. Mai ta te pipii ia te ia. O lou ola lea ma lou ola lea. Mai na te faafualoaina aso o lou ola ma lou foi ola. E faafefea la ona tatou tuua? E faafefea ona tatou e fulitua i le Atua o le na na aumaia le manava ia te i taua, aumaia le malosi. E te ala i le taeao e lagona lou malosi. E te ala i le taeao, la e atoa lelei lou aiga, o lau fanau. O le, Taua filifiliga. O lau filifiliga, o lau foi filifiliga. Fai mai ta te filifili, ia tonu le ta filifiliga, a faapea ta te filifili le ola, o le ola e te alo ai. Ta te faia la galuega lelei, o galuega ta te manuia ai, o galuega e atinaeina ai lo ta ola faaleagaga, e faapena ai ona taua oe le ola. Ae a faapea ta te fulitua, ta te le faalogo i le siufofoga, ta te le anaana i poloaiga a le Atua, lona uiga, ua ese le mea ua taua filifilia. O lau filifiliga e te manuia ai, o lau filifiliga ou te malaia ai. A tonu taua filifiliga, o le a ta manuia. O le a e maua le ola, o le a aualu foi le ola. Leaga o le Atua na aumaia le ola ia te i taua. O le Atua foi na ia aumaia faamanuiaga ia te i taua. E faamanuia ia te oe, e faamanuia foi ia te au. Ua uma ona aumai faataatitia mai e le Atua, ua fofola mai e le Atua ia auala ta te filifili ai. E fai mai foi le Afioga Paia a le Atua, ia outou ui atu i le ala vaapiapi, leaga e vatele le faitotoa, e toatele tagata e ui ai. E vaititi le faitotoa, e toaitiiti tagata e o ai. Ae e te filifili foi la po o fea le faitotoa, e tatau foi ona e ulu ai. Leaga fai mai o le faitotoa vatele, o le faitotoa lena e tau atu i le malaia. A o le faitotoa vaititi, o le faitotoa e tau atu i le manuia. Leaga e toatele e valaaulia, ae toatasi e filifilia. O lau filifiliga, o lau filifiliga. O lau filifiliga e te manuia ai, o lau filifiliga ou te malaia ai. O lau filifiliga e te sao ai i le ola, o lau filifiliga foi ou te le alu ai i le ola. Ia tonu le taua filifiliga. Ia sao foi le taua filifiliga. Ua avea Iesu, ua tatou talia Iesu e avea ma Alii ma Faaola i totonu ia te i tatou. O ia foi lena na te faamalosia le savaliga. O a fita, o a faigata o le savaliga, tumau pea lau filifiliga. Pe faigata lava, tumau pea lau filifiliga. Ia faamaoni lau galue e faapena ai ona tatou viia ai le Atua i mea uma lava tatou te faia. Fesoasoani mai le Atua, faamalosi mai tatou, e toe fafagu ai tatou, e faamanatu mai ai pea ia te i tatou, ina ia faamalosi pea. Tatou te omai ai i aso Sa uma, tatou te faalogo lava, ua lata mai le Alii, ua lata mai le Alii. O lau filifiliga, o lau foi filifiliga. E leai lava le isi i lau filifiliga. E leai lava foi le se isi tagata i lau foi lava filifiliga. Afai lava ua ou filifili, afai lava ua fiu lava le tagata e fai mai ia te au, a o lea ou te filifili ou te alu i le mea ou te malaia ai, o lau lava filifiliga. A o oe lena, a ua tonu lau filifiliga, savali ai lena. Aua te toe tepa i tua, e le o tua la e i ai manuia, o luma. Le ola la e faatali mai luma, ta te savavali tonu ai lava. Faamanuia le Atua i lou loto i lenei taeao. Ia foi pea i le Atua lona ia viiga, ia ae tumau lava le faatauvaa o le tagata. I le suafa o Iesu. Amene.